Akasekho emhlabeni lowo ebesakuba ngumqeqeshi Bafana Bafana uClive nosweleke ngalemini yanamhlanje emva kwengulo ende eneminyaka engamashumi asixhenxe anesibhozo ubudala. Lo kaBhaka waakhokelela iqela leBafana Bafana kwimpumelelo yendebe ye-AFCON ngo-1996 kwaye uqeqeshe isithuba seminyaka engamashumi amane anesithathu phambi kokuba athathe umhlala-phantsi ngo-2016. uClive William Bhaka wazalwa ngomhla wama-23 ngoJuni ka-1944 ezalelwa eThekwini. Uyidlalile ibhola ze kamva waba ngumqeqeshi nalapho aqeqeshe amaqela amaninzi esingabalula kuwo iqela leSantos, iMaritzburg United, iBidvest neqela lamaZulu. Namhlanje sivakele ke isithonga sokuwa kwalo mthimkhulu. At amaZulu, we are deeply saddened by the loss, but at peace that he is at peace. May his soul rest in eternal peace and rest, and may he rise in glory. He did well for Amazulu Football Club and he did well for the country. uClive Bhaka wachongwa njengomqeqeshi weBafana Bafana ngo-1994 kwaye walithatha eli qela walisa kwindumasi yempumelelo yendebe ye-AFCON ngo-1996. It was absolutely amazing, to have had him, and I think he deserved, the success that he had in that year. Absolutely great man and a great coach. Le ndedeba yakwaBhaka ngoyena mqeqeshi ube indumasi kwiqela leBafana Bafana. Kaloku nguye nowalithatha eli qela walisa kwindebe yehlabathi okokuqala ngo-1998. Hamba ke uyokuphumla ndoda yamadoda, ugalele ngazo zonke kwade kuphukane ukuhlanganisa.